Hai semuanya, aku lagi di KFC nyobain menu baru bareng Ibu Bos Yeni Hermawan. Ini dia menu barunya. Wow. Dan ini dia minumnya. KFC Chocaflu namanya. Ini dia struknya. Kelihatan nggak sih zoomnya? Hot chicken. Nama menunya hot chicken dan choco chocolate. Harganya kita beli ayamnya aja, harganya itu berapa tadi? 20.500 dan minumnya 15.500. Yuk kita cobain rasa. Silakan Ibu Bos. Bukan. Kita cobain dulu minum. Masih suka sih gue. Enggak ya? Gimana ya? Terlalu lebih aneh, sedikit aneh coklatan itu. Tapi enak. Ya, namanya. Ayo kita cobain ayamnya. Nggak tau pedes banget. Pedes kan? Pedes. Dalamnya sih kayaknya nggak pedes ya. Pedes sih. Mungkin. Nggak pedes. Ini sama kayak yang KFC, cuma dibalurin kulitnya doang, depannya doang. Emang enggak loh itunya, dagingnya emang enggak. Cuma mahal ya, satu harganya satu potong ayam 20.500. Paketnya. Satu paket itu berapa? Satu paketnya kalau ayam, nasi sama minum Pepsi biasa itu tadi katanya 33.500. Cuman kita lagi Ibu Bos nggak makan nasi, lagi dia. Jadi kita beli ayamnya aja sama minumnya. Nah, ayam ini emang biasa aja, tawar. Pedes coy. Enggak. Kulitnya doang tapi enak. Tapi dibanding Ricis, enaknya nih sih. Oh ya. Nggak tahu sih, udah lama nggak makan. Terakhir cobain udah lama banget. Lebaran sudah. Enggak juga. Belum pernah ada itu. Belum ada. Udah ada sah. Enggak, nggak pedes kata gue. Bumbunya banyak banget. Kayaknya pakai nasi masih enak-enak aja juga. Tapi bumbunya apa ya? Kayak barbecue nggak sih? Barbecue. Kayak bumbu stick barbecue. Gila. Bumbunya pedas tapi pedasnya masih wajar. Masih manusia. Dan enak. Oh ya.
Makan. Lu malah aneh kayak gitu nggak dimakan. Aneh dia. Tulang kayak gini dimakan. Tulang muda nggak dimakan. Ini. Nih. Enak itu. Cobain. Bisa dimakan, enak. Enak. Susah. Oh ma. Ya. Mau tadi cuci tangan, sekarang tinggal ngabisin minumnya doang. Kalau menurut aku sih rasanya enak ya. Pedas, tapi masih pedas wajar gitu, nggak yang terbaik pedas banget kayak produk sebelah. Sekarang gantian si ini lagi cuci tangan. Ini aku lagi di KFC BIP Merdeka. KFC Merdeka sih, bukan BIP, tapi tepatnya lokasi KFC-nya di sebelahnya BIP itu banget. Produk ini udah bisa, kayaknya udah ada deh di semua KFC. Soalnya kemarin aku ke KFC mana ya? Aku KFC udah ada, terus KFC nah KFC mana ya? Kok udah ada deh. Beberapa tempat udah banyak yang ada. Aku rasa di semua tempat KFC udah ada gitu. Kalian bisa beli ini semua. Harganya kayak nggak jauh beda kayak pakai super besar yang lain. Ada barang bubos lagi. Ini dia bubos yang punya guys. Iya Farma, ini bilang gitu di jalan. Gak ada bukti. Buktinya datang ke Bandung. TS dulu. Itu apa ya, tes pro ya? Nama jalan. Searching aja. Deket apa ya? Jalan apa ya? Deket Lecet. Boleh tuh. Gak enak tapi habis ya. Pedas. Ini apa namanya tadi? Campuran Ovaltine sama green tea. Ini rasa sih awal-awal doang kopinya. Ovaltine nggak rasa dikit banget kopinya. Apa nanti itu apa ya? Pokok Coklat apa ya? bubos katro. Bubos besok ulang tahun. Bukan. Juga. Kayak Nolnya ngagel ini. buat kalian ini aku akan publish ntar malam buat yang mau datang bisa ke Seoraya jam sekitar jam 5 sore deh pulang kantor. Kita udah sampai Seoraya Jalan Setiabudi nomor 49 kalau nggak salah. Cari aja Setiabudi bawah itu kayaknya. Seoraya restoran Korea gitu, kafe Korea gitu. Gue sempat pikir karena besok dia ulang tahun. Bohong. Saya nggak ulang tahun besok. Oh. Ulang tahun dia. Saya nggak ulang tahun. Nanti aku akan videokan ntar pas di sore kita ditraktir makanan apa aja sama ibu diundang ke kantor semua
Jerman. Oh my god. Amin. Amin ya Rabbi. Orangnya baik, humble banget. Nah, baik banget tuh. Saya sweet. Humble. Udah closing. Ini dia suasana kafenya kalau mau lihat. Oke, segini dulu videonya. See you next video.